Dadi cara anaké mratengan. Kéwanten nénten ja mratengan nganggén magic jar utawi magic box. Kéwanten mratengan nganggén dangdang. Inggih, sané pertama, ida dané élingin piranti sané kanggén nampilin raos. Kemudian, wantah sané mawasta ngiu. Nggih. Niki cara témpéh, tapi témpéh nika né malit, niki né ageng nggih. Taler, inggih saking nikang, niki mawasta patan. Niki anggén ngubar. Biasané satu patan niki 1 kilo. Nggih, sané mangkin punapi tata cara anak nampilin baas. Mangkin ngawitin nggih, nampilin baas. Nggih, ida dané, niki sané kawastanin nglatah nggih, yén ring berasé puniki. Nggih, ida dané, sampunné baas, mangkin siagayang amplop utawi kipas. Nah, beras niki kadagingin toya kanggé ngumbah. Nah, sané mangkin niki, pisah mangkin beras niki. Ganti toyané nggih. Mangdané kedas. Nggih, disampunné baas niki. Remeng dumun nggih. Daging canangé toya. Kirang langkung 2 séndok nggih. Tiga, tiga. Nah, ini hidup di kompor. Nah, penekep dangdang niki mawasta kekem. Nggih. Nah, wus kénten, jantos niki toyané kantos maluap. Nggih, ida dané, yén sampun toyané niki panes, pastika mesuang alus cara niki nggih. Élingin ida dané, mangdané rateng beras. Berasné rateng, niki agak bolong kidik nggih. Nggih, sampun kénten, tekepin malih. Niki kekepin niki. Inggih ida dané, sané mangkin kirang langkung sampun 15 menit nggih. Mangkin cingakin beras puniki. Yéning sampun padet, niki sampun dados aru. Nah, wus punika, sané mangkin dagingin malih dangdang puniki toya, kirang langkung 2 cédok. Nah, toyané puniki kaanggén mumpunin aruan. Nggih. Nggih, disampun toyané puniki panas, mangkin cingakin aruan. Yéning toya sané kaanggén ngaru punika sampun nyusup ring aruané punika, artiné aruan niki sampun dados kapumpunan malih. Sampun kénten niki nggih. Élingin bolong niki tengahné, mangda arjangané rata nggih, mateng nika. Nah, sinduk ageng niki sané kaanggén ngaru iwau punika mawasta siut. Nah, wus punika aruan puniki dados sampun kagenahang ring dangdang sané sampun panes niki nggih. Nah, aruan sané sampun kagenahang ring dangdang puniki kakukus kirang langkung wantah 25 menit nggih. Sampun punika, sampun puput aruan puniki dados ajengan. Ida dané sané mangkin kirang langkung sampun 25 menit nggih. Nah, niki ajengan yéning sampun dateng punika, yéning nénten neket ring tangan nggih. Nénten neket, taler yéning kaambil nggih, asiki punika nénten wénten sané maglotong. Nah, yén sampun dateng, nah, siagayang dumun piranti sané kaanggén mawadah ajengan sané sampun dateng nggih. Oh, asang mangkin ajengan. Puput.